Kwanonse amene munaonera video imene ndinakamba za oyimba amene anakumana ndi mavuto after kunyoza anzawo muzachita no find out kuti ndinakambako za anthu ngati Bon Chris, Gwamba, Kebanton, komanso avocado. So video imene ngati munaionerapo munachita mwayi kwa simunaionerepo simuzaoneranso chimodzimodzi chifukwa chokuti ndachita sim mapati ena makamaka mapati amene ndinakamba nkhani yokhoza ndi avocado pati yake ndicho chifukwa chokuti anandifikira ni personal panali zinthu zingapo zimene sindinaziyang'anire kwambiri pa information imene ndinapeza maso pa information imene ndimaziwa of which is true komano panali zinthu zina zimene sindimeneka kuti ndizike chifukwa chokuti it's about his personal life. So tachita resolve my issues onse and ababa I can confirm to you kuti video ilipo sina delete but part yake ndachita trim. So ndipemphe kwanonse amene simunaonerepo video hii mukhoza kupita kukaionera komanso kwa anthu nonse amene simunaonerepo ndichita link kusogolo ndipo nyakadi yake, so muzango kugwira kamene koko mukaionera. And guys ndipemphe kwanonse amene mwina mumafera kupsinjika koma simunandipeze pomapadera information imene ndimapereka imakhala ya safe, imakhala accurate komanso imakhala information imene ili background, not like background boka komano sinapangepo video yopanda kuchita lifa like kuti ndikhoza kuchita lifa zinthu zina zimene zinanipeda kuti ndazipeza source yake ndi else munthu anayankhula kamene pa video yake. So kwanonse amene ndinoyimba koma ndinakulakwirapo ni one way or the other, forgiveness is divine. And chimene ndingapemphe ndi chakuti kwa amene makonda ma videos anga, guys keep on supporting me pachina chilichonse, tigwire ntchito limodzi, tindicho linga chimozi choika malawi pa map, tindicho linga chimozi chopangisana kuti nyimbo anthu ena zizizo, tindicho linga chimozi chofuna kukuzani mbiri ya oyimba, tindicho linga chimozi chofuna kukusangalasani. And this is more than entertainment, ifa kuti ndimachita cover ma angles osiyana. So kwa inu nonse amene ino mukhoza kuchifira no kuti ndi chinthu chabwino kuti no ndizikhala ndi information ya accurate. Information imene ndimapereka makhala accurate komano chofunika ndi chokuti mwina mwake I don't know koma ndizosawatheka so kuti ndikhoza kumafikira anthu ina aliyense, but I promise now on ndikamapereka information izikhala kuti ndikupereka information imene even mwina akathaka kuti aimva simukhumudwisa kwambiri. Singapereka kukhumudwisa munthu ina aliyense, singapereka kumukhumudwisa fa even ndaka kuti ndikamba za oyimba amene apangapo zibwezi ndi ya oyimba anzawo ambirimbiri mukhoza aina zachifirabe kuti ali offended. So so panopa ine ndi avocado palibe ma issues ena aliyonse, panopa ine ndibeso ma issues ndoyimba wina aliyense so far kwa panopa. I don't know next time I don't know, but guys kwanu nonse amene simunaonerepo video imene yomukhoza kupita kukaonera komanso kwa ina amene munatenga information yoyamba ija mu nyimbo ya avocado, I'm so sorry but you have to let it go, let it slide. Mukhoza kuona so video in new version pogwirisa ntchito ka link yake. Guys please subscribe komanso ndi channel jina ja Sam Mavita Adventure, chili ndi logo yofanana ndi ya Sam Mavita TV. So only kuti palibe makuti TV pa ka TV kachi palibe makuti TV koma kali ndi logo yake yofanana. So guys remember to go and watch it. Love you. I love you guys. I love you guys. I love you guys. Please subscribe. Please subscribe. Please subscribe. Please subscribe. Please subscribe. Guys. Oh, video ndi pompano. Tikaonene komweko in a few seconds. Cheers.